Msĕ si sa čô mnuih djiê hlăm pôih kahan phung Yuăn klin msĕ mơh. Snăn hruê anei kâo čiăng hưn kơ klei djiê anei, kyua drei amâo thâo ya klei djiê nanao, djiê nanao msĕ si hlăm pôih kahan phung Yuăn klin. Amâo mâo thŭn drei ƀuh amâo mâo djiê ôh, ơ mnuih ƀuôn sang găp mnuih djuê pul. Snăn hruê anei kâo čiăng hưn dah, čiăng thâo mơh si ngă kơ klei djiê Lý Văn Phương djuê ana Hmông. Snăn gơ̆ hdĭp msĕ si ti Minh Tiến, xã Minh Hương, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang. Snăn gơ̆, Lý Văn Phương anei thŭn kkiêng thŭn 2000. Snăn kơ klei djiê anăn jing hlăm mbrô anei ñu hruê 9, mlan 6, thŭn 2022. Snăn hlăm tlam anăn jing msĕ si mâo klei hưn yơh mơ̆ng pôih kahan anăn. Msĕ si hưn thâo kơ Lý Văn Phương djiê. Lý Văn Phương anei jing phung djuê ana Hmông. Snăn yơh jing drei ƀuh leh phung Hmông sa ai dih. Kluh găp djuê, găp djuê, djuê pul phung diñu găp djuê diñu, ƀuôn sang diñu kluh dih dih hŏ. Djŏ hlăp ôh, kyua čiăng bi mngač kơ klei djiê Lý Văn Phương. Lý Văn Phương kơ djiê anei, kyuadah kơ klei gơ̆ nao kahan ti anôk Ba Vì Hà Nội. Pôih kahan anei ti Hà Nội leh anăn luč dơ̆ng mơ̆ng hruê êma, knăm êma, hruê 9, mlan 6 ară anei. Snăn klei djiê anei, amâo djŏ sa blư̆ ôh djiê nanao, djiê nanao hlăm pôih kahan phung Yuăn anei. Ngă tơ lu mnuih msĕ si ngêñ bêñ kơ bruă djiê anei. Gŏ sang gơ̆ brei leh kơ klei myơr ai tiê, myơr anak gơ̆ čô gơ̆, ƀuôn adei gơ̆, găp djuê gơ̆, nao hlăm bruă, msĕ si mă bruă kơ hlăm ling kahan. Ƀiădah, mĭn mâo klei jăk. Ôh, pap mñai, drei ƀuh amâo mâo klei jăk ôh. Nao tuč tŭ mă klei djiê, ba wĭt mă asei djiê đuč. Ba wĭt mă asei brŭ đuč. Mĭndah ba anak čô mâo klei jăk mơak. Lu phung anak Đêga drei hĭn mĭn, ôh, anak nao kahan anei mâo prăk ba wĭt kơ amĭ ama, ih mĭn. Anak Đêga drei anăn. Nao anak nao kahan bi leh bruă, leh wĭt gơ̆ mâo prăk mơh đa, mâo mnuih mĭn snăn. Ƀiădah ang amâo mâo prăk. Tŭ klei arăng čăm biêng hlăm ling kahan, tŭ klei arăng bi mdjiê hlăm ling kahan, djiê amâo thâo bĭt kŏ, djiê amâo thâo bĭt ku. Leh djiê anăn kơ klei êmuh mnuih ƀuôn sang lu arăng msĕ si comment, lač si ngă djiê anei amâo thâo bĭt phŭn agha. Bi mnuih ƀuôn sang ngă kơ knŭk kna, knŭk kna tui duah ngă dih dih. Bi anei hlăm bruă djiê hlăm ling kahan sĭt knŭk kna mâo klei bi mdjiê bruă dơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang, ngă kơ mnuih ƀuôn sang msĕ si snei nao hlăm ling kahan, nao hlăm bruă ling kahan djiê snei. Amâo mâo sa êpul, amâo mâo sa phung công an, phung police nao ksiêm êmuh kơ bruă djiê anei ôh. Leh anăn klei wĭt lač ñu amâo mâo klă bi mngač kơ găp djuê digơ̆ thâo kơ klei djiê anei ôh. Anăn jing sa klei ênguôt. Klei ênguôt anei amâo djŏ mrâo anei ôh, găp mnuih djuê pul drei thâo leh gơ̆. Amâo djŏ sa blư̆ anei ôh. Djiê. Ƀiădah djiê nanao nanao snei si mnuih gơ̆ lŏ jhŏng nao kahan. Msĕ si snei. Nao kahan čiăng bi ktang asei, nao kahan čiăng hriăm blah, nao kahan čiăng dŏng gang lăn čar, nao kahan ba klei êđăp ênang kơ ƀuôn sang. Ƀiădah nao kahan nao tuč si ngă. Ka mâo klei bi blah ngă ôh, tŭ klei arăng bi mdjiê. Ƀiădah hlei mdjiê anăn, amâo thâo pô. Klei amâo thâo pô anei ngă rŭng răng phung Hmông kluh nao găp mnuih djuê pul nao lu tui duah bi klă mngač brei phung ling kahan bi klă mngač kơ klei djiê anei. Kyuadah klei djiê anei amâo thâo bĭt phŭn agha. Anăn drei ƀuh jing sa klei ngêñ mbĭt hŏng gŏ sang mơh. Ya ngă kyua gŏ sang gơ̆ dôk bi klă mngač klei anei. Ya ngă djiê, ya klei djiê anăn. Ya klei mâo boh klei. Jing klei blŭ mơ̆ng phung pôih kahan dŏ Ba Vì anăn. Jing blŭ ka mngač ôh. Blŭ ka sĭt ôh. Tơl digơ̆ nao hlăm anôk dŏ anôk msĕ si mâo klei truh djiê anăn. Ƀuh gŏ bưng hơăi tinăn. Anôk mă bruă asei mnư̆. Jing arăng mă. Ênuk anei anăn jing mă kahan nao pioh klia mnư̆ gơ̆. Klei mnư̆ anei bi mdrŏng phung kahan, bi mdrŏng phung knŭk kna. Amâo djŏ nao pia nao hriăm klei tŭ dưn, nao hriăm hră, amâodah hriăm klei bi blah ngă ôh. Tơ ngă mă kahan, nao čiêm rông ŭn sang kahan si. Mă prăk đa, mă bruă anăn, jing kahan anăn, bi mđĭ kơ phung kahan, bi mđĭ phung kahan anăn, bi mdrŏng diñu. Soh boh klei bi čăm čĭk mdjiê msĕ si snei. Anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt. Drei čiăng wĕ si ngă, tơdah knŭk kna ñu uêñ anei wĕ. Ñu brei phung police, phung công an nao tui ksiêm anei kơ klei djiê anei, djŏ mơh. Ya ngă klei djiê anăn. Công an anei kơ drei thâo lŏ. Ƀiădah sĭt klei djiê amâo thâo bĭt phŭn bĭt gha msĕ si snei. Mnuih ƀuôn sang gơ̆ rŭng răng yơh. Si gơ̆ amâo rŭng răng ôh. Djiê amâo mâo thâo bĭt anôk. Djiê amâo mâo klei wĭt lač klă mngač. Amĭ ama gơ̆ rŭng răng hia ur krao yơh. Knŭk kna amâo mâo bi mngač ôh, tơ digơ̆ blŭ knŭk kna lŏ yuă dơ̆ng mơh. Kâo mă krư̆ ih, kâo mă ih, kâo čăm ih, kâo biêng ih, kâo đŭ ih, ih dah blŭ čao hŏ. Snăn knŭk kna lač. Ƀiădah digơ̆ amâo blŭ čao blŭ anăn, gơ̆ blŭ klei sĭt čiăng knŭk kna bi mngač kơ klei djiê anei. Čiăng knŭk kna bi sĭt kơ bruă djiê anei ya klei msĕ si knŭk kna ñu lač. Tĭng kơ ƀuh kahan ñu lač. Anăn kơ klei gŏ sang digơ̆ čiăng. Ƀiădah hơăi mang, arăng amâo uêñ ôh. Bi dlăng kơ gŏ sang kluh didi snăn, diñu akâo bồi thường kơ gŏ sang anei. Akâo ba ênua kơ gŏ sang anei, sa klai, 1 tỷ. Tĭng kơ pui kahan anei čiăng ba ênua ƀiădah phung Hmông amâo mâo ư ôh. Gŏ sang amâo mâo ư ôh. Ti Êđê drei ka lač ôh 1 tỷ, tơdah Êđê drei tui si kâo ƀuh. Arăng brei mă 10 klăk, hơ̆k mơai leh mơh. Ka lač ôh arăng brei mă sa klai. Anei phung Hmông anei sa klai. Ka mă ôh ênoh prăk anăn. Ăt brei bi mngač lŏ. Ênua ăt mă. Ƀiădah klei djiê ăt bi mngač. Dŏ anei jing kyuadah čiăng kơ klei kpă ênô bi mngač sĭt. Duah klei kpă sĭt kơ Lý Văn Phương. Lý Văn Phương anei jing gơ̆ hđeh mrâo hĭn thŭn 2000 kkiêng kơ gơ̆. Phung djuê ana Hmông, anăn snăn phung Hmông ară anei mâo tŭ ôh mtam yơh kơ klei djiê hơăi mang mang msĕ si snei. Čiăng knŭk kna bi mngač, leh anăn čiăng kơ jih jang dưi thâo kơ klei anei. Jih jang dưi ƀuh. Kyuadah sa hruê êdei amâo mâo sa čô hlei jhŏng brei anak čô nao kahan ôh. Tơdah nao kahan kơ djiê nao snei wĭt snei, ya klei tŭ dưn kơ drei? Kâo mĭn amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Dôk hlăm pưk hlăm sang, rông amĭ rông ama, kjăp hĭn ôh dih. Mă bruă rông amĭ rông ama, ngă đang su đang phê kjăp ôh dih. Nao djiê hlăm kahan mung mang. Snăn kâo mĭn amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Snăn knŭk kna Việt Nam ară anei ñu lu klei ñu ka bi mngač ôh, klei sĭt dơ̆ng mơ̆ng djiê kơ phung Kmhê, djiê kơ dŏ Trần Văn Đô, Trần Đình Đô, dŏ djiê dŏ thŭn dih anăn. Nah, leh anăn djiê phung đa hlăm sang mnă drei ka lač ôh djiê anăn. Djiê hlăm sang mnă anei hlăm kahan hŏ, hlăm sang mnă hĭn jai yơh djiê. Kyuadah phung mnă gơ̆ amâo mâo klei dưi ôh. Dôk hlăm sang mnă amâo mâo dưi blŭ, amâo dưi gŏ mtuôm hŏng gŏ sang, hĭn jai yơh. Ară anei hlăm pui kahan anei mtuôm nanao hŏng gŏ sang, ƀuh nanao gŏ sang, ăt dưi blŭ điện thoại, đĭng blŭ, ƀiădah ăt djiê mơh. Si, anei jing klei ngă amâo mâo klei tŭ dưn ôh hlăm bruă lĭng kahan Việt Nam. Snăn jih jang găp djuê êpul brei drei răng, tơdah drei mâo ƀuôn adei anak čô drei dôk hlăm lĭng kahan, brei drei êmuh mñă nanao ya klei. Leh anăn phung drei dôk hlăm pui kahan ăt hưn mơh gŏ sang, ya klei mâo dŏ điêt dŏ prŏng đăm mdăp ôh. Ya mâo klei tơdah ngă kơ pô djiê, gŏ sang ñu thâo leh, đăm drei mdăp ôh. Tăp năng phung nai êlâo, phung Yuăn ñu ngă jhat, hlăm pui kahan ñu čăm biêng drei, ñu amâo uêñ ôh kơ drei. Kyua sĭt drei nao ti anôk pui kahan Yuăn, Yuăn yơh lu, Yuăn dưi ngă kơ drei. Si čiăng ngă yơh. Đa mgô̆ drei djŭp hăt, mgô̆ drei mnăm kpiê, đa mgô̆ drei ngă kkuh wa hô đa anei dih, diih hưn yơh. Tăp năng hlăm kahan hmei thâo, mgô̆ drei čuh ñang, mgô̆ drei kkuh wa hô, mgô̆ drei ngă tui si klei bhiăn dŏ phung cộng sản diñu. Snăn diih hưn pral. Ăt dưi čih báo cáo, ăt dưi mdah arăng mơh, ăt dưi hưn quốc tế mơh, kơ dŏ klei arăng ngă msĕ si snei. Kyuadah anăn ñu mgô̆ kơ klei kkuh mpŭ arăng, ñu amâo dưi ôh. Ñu soh hlăm klei bhiăn kơ klei êngiê klei đăo msĕ mơh. Kbŭt čar hgŭm arăng uêñ snăk kơ klei anei. Snăn tơdah drei mâo klei, ya klei, drei dưi hưn pral hŏng gŏ sang găp djuê leh anăn dưi mtruh kơ phung mkăn msĕ mơh. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul drei, mrâo hmư̆ ƀiă klei mrâo kơ klei djiê Lý Văn Phương. Snăn drei ăt tui ksiêm nao, čiăng kơ thâo klă ya ngă klei djiê anei.